I tūwheratia te whakakitenga toi Māori nui rawa atu a Te Toi o Tāmaki Makaurau i roto i ngā tau 132 i te mutunga o tērā tau. Ināianei, kua whakarewaina te whakakitenga nei ki runga pae tukutuku hei takoha ki te ao. He whakaaturanga a Toi Tū Toi Ora i ngā mahinga toi Māori 300 nō naianei nō ngā tau 70. He tuatahitanga tēnei mō te whare toi nei, ā, mai rā anō he whare toi mō ngā whakaaturanga Pākehā mai ā-whānui mai, ā, atu i te Māori i konei i te ngahuru tau 80. Ā, hoi anō, mai anō tēnā wā tae noa ki tēnei wā, ko tēnei te tuatahitanga, ā, kia whai wāhi ngā toi Māori o āianei ki te katoa o te whare toi nei. Ka tīmata ki tēnei ōrokohanga o te ao Māori i waenganui i a Papa rāua ko Ranginui. E taea ana e te tini te mano te kite, te āta kite ki roto i tō mātou ao Māori, hei tā te ao Māori. Nō reira ki roto i ngā toi katoa, ā tātou kōrero tuku iho a kui mā koro mā, E pā ana ki ngā nekenekehanga o te wā, e pā ana ki te orokohanga o tō tātou ao Māori. Ko ētahi o te whakaaturanga kei runga i te pae tukutuku inaianei, kia whātoro atu ki ngā reo e toru, te reo Māori, Ingārangi, me te reo Hainamana. Ki te kore he tangata, ka kore rawa atu te kaupapa. Ā, nō reira, ā, ko te whakawhanaungatanga te mea nui, mā reira anō e taea e, e te whare nei, te hono atu, te kōrero atu, te noho tahi ki ngā ringa toi ahakoa kei hea rātou e noho ana, ki ngā iwi puta noa i te motu, ki ngā tāone, ki ngā hapori puta noa i te motu. Ko te wiki whakamutunga tēnei e ārahi ana a Nigel Burrell i ngā manuhiri ki te whakaaturanga nei. E mihi ana ka tika ki te kaiurungi, ki te kaiarataki o tēnei kaupapa arā ko Nigel Burrell tēnā. Nāna anō tēnei mahi, nōna anō te whakaaro mai anō te wā tuatahi i tae mai ai ia ki konei, me whakaatu ā tātou toi Māori. Hei te Rātapu, te tuaiwa o Haratua, kāti ai te whakaaturanga ki kōnei, Engari ka ora tonu ki runga i te pae tukutuku. Keith Robinson Gore, Te Karere.